Чайаачы хыс Анжелика Шоева хынып сіліг пағолар итче паза хакас хоостарын тікче. Ағаа хоза 2020 чылдаң сығара пос тілін пілбинчеткен хыс иркеҷегін хайди даа тілге ӱгредерге пӧгінібіскен. Апсаанаң чӧптезіп, палаға хада пірге кинделер идерге сағыныбысханнар. Пу сағыс мағаа тӱсте килген. Пу сағыс мағаа тӱсте килген. Анда карточкалар идерге кирек тіп кӧріп алғам. Усхун парғам мині Иванға ти, піске Тимофейге пособиелер идерге кирек. Анаң Иван информация чыып сыххан, темаларны таллап алған, сӧстерні компьютерге пас сыххан. Сӧстерні пастап орыс тілінең чыған. Ол туста піс хакас тілін ӱгренер полғабыс. Хакас тілінең полысчаң кізі табыл парған, ол хакас тілінең чахсы пілче. Пӧзік ӱгредігліг ирепчі хорадығларны санап, кинделерні ибде идерге чаратханнар. Оларны Каратанов адынаң хоос школазының ӱгретчізі Софья Асочакова чазапча. Мындағы хоостар хайдағ даа паланың хайиин тартар. Карточкаларны принтердең сығарып, талалбас ӱчӱн амғы тирігнең чапсырып, пазахлап, пос холынаң иткен хаарчахтарзар салчалар. Пособиелерні кічіг палаларға итчебіс, кем хакас тілін ӱгренерге сағынча. Тағы пособие тӧреен тілінең танысчабыс. Анда 40 карточка, тӧрт тема. Маллардаңар, аңнардаңар, идіс-хамыстаңар, чиҷең нимедеңер. Карточкаларның сырайында хоос паза сӧзі пар. Тӱлгӱ, лиса. Кистінде кічіг текст пар. Хас. Хас. Адай. Адай. Хой. Хой. Кем, кем? Пу кем? Таңах. Таңах. Олған лотозында сигіс карточка, 48 фишка, паза анаң хайди ойнирға пічік пар. Хазых ойында ідӧк хызыл хабаҷахта 25 сӧӧктең пасха ӱгретчеткен пічік тимнел парған. Чиит іҷенің чооғынаң туған-чағыннар чыылысса, пу тадар ойыннаң марығлазып, хынып иирлер иртіріп алчалар. Ағас иб кинденің істінде иб аразындағы ниме-нооларнаң танызып аларға чарир. Анжеликаның кӱстенізінең пу сӧбіреде тӱрчедең прайзы даа пос тілінең чоохтазар. Ол же позының сӧбірезінең, аны итче, позының палазына кӱстенче, позының палазының хоостыра ол хайди-да ол кӱстенче ол нимелерні сығарып аларға. Анаң, ну, ол иң пастағызы. Анаң ікінҷізі ниме, ол пу хакасны ӱгренчеткен аразында пасхаларын пеер сӱзір поларға кӱстенче, ол тың мазына ағыл килген. Олар чӧрчелер, я, позының сӧбірезінде кӱстенче хакасны хайди-да кӧдір поларға. И ол хайди-да ол кирек, аның чылтызы читче, мин пілбинчем, аның сынап чоохтаза, сын мотивациязы хайдағ, но хайди-да постың мизін кізі алғыдарға сағынча. Ӧткін чиит ипчі чир-суғ ӱгренҷең музейде мастер-класстар паза кӧзідіглер иртірче. Ағаа хоза Ағбандағы олған библиотеказына позының кинделерін сыйлап пирген. Пос палазына тимнеен пособие амды прай даа олғаннарға туза пол парды. Шоев ирепчі анаң андар кічіг палаҷахтарға аңнардаңар паза чир-чайааннаңар кинде сығарыбызарға пӧгін тутчалар. Олар іҷе-пабаларға паза воспитательлерге тӧреен тілге ӱгредерге уғаа тузалығ полар. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.